วนังเธอดันนังเทียอิจอมิดันนังกูเจ้าเทียเทียกูเจ้าชายที่กูมองเต่าจานเต่ายาจอนหย่อนยัวเชียไปเด้อไอ้เจ้าลีตื้อนั่นละกูกลงกูจงเชียตัวตัวมัวตัวเทียไอ้หันหย่อนจงมุดเต่าจอจงเนี่ยจงจีจงกือจงตีจงเชิงจงเย่กูมองเต่าหนูกูตีมองเบอร์เชอร์เด้อชวนลงชวนตัวจอมิมลงจะตกคอเสียเฉาติชินะมาไอ้นู่นน่ะเป็นหัวปีอิจอมิดันนั่งตัวเต่าจะจงกือจงตีหัดเตียขวานังเธอมากูทอดจีนเต่าจานเต่าหยาเนี่ยตรงเดอเป้ลีเกจะได้ขวบมองเนื้อมาโดยรวมเต่าจานเต่าหยายูจิจอมบริเขาอวดเปียเขาหนอเราปวดเนื้อมัวตัวที่เขากูเปียแต่เรายอมมัวเปียเราท่องหยาลีจงกุลียูหายทัวเราปวดย่อมัวหายละเท่าเดย์เท่าลีเขาอวดมัวเตียเรากูทอดจีเทียเอ็นดูซาชิหัวซื้อจะมาขอลอกขยุลีตื้อนั่นเราจะจีตัวกูกลงเตียเนื้อมามาจะเรียกให้เตียสอดด้านหนึ่งนอมาชื่อสีเนี่ยตัวชงอิเชียจั่วปัวชี้เจ้าเต๋อลำโตโตเจ้าเต๋อหนอซื้อเมื่อคืนยังเตียเนี่ยตัวท่าจานหนอเจ้าวันนี้ตัวรู้ใจยงเต๋อวันเลยเป้าที่เลยเปียเจกูยังตัวต่อมินจูมินจีตาแล้วกูชัวร์ละชัวร์จะเจอวันนู้นยงเชียเลิศซื้อเนี่ยตัวทองเต๋อเมื่ออีเยอร์ลุ่มไปหัวระฉีนอระฉีเทระฉีปอนเนี่ยกันชีวตาเราไม่มีอยากกันเทียมัวต่อหอบปลาเราเพิ่งปองเพิ่งปลาแล้วจะเราหมดท้องกระตือมันหุ่นยังเสียใจเลยเจก็มาหมดอตุตุซื้อเจโอ้ต่างท้ออตุตุนะจึงก็จะชิ้นไม่มีหนวดจีรีเลยล่ะมัวชวนตอนนั่งถอยยายเป่าลิจาร์จีมัวมีหนวดเลยล่ะจะเท่าเราหมดเทียอย่าจะฉี่มันนี่ก็คือหังลีนะลุ้นนั่งจริงจะซ่อนเงี้ยการนอกเก๋เฮาเจนนอนเชิดปลุกเปลี่ยซื้อเท่าเราหมดชีเดต่อการหนอเทียจะมีตู้มีหนัวเตียมีหนุ่มหลวนเต้าจับไปจ้ะเจนนู้นแต่เจนเราหน้าเชิงจออีหนูวัวตุ้นจัวเจอย่าจะฉี่เนื้อตาต่อวัวช้าจะเอาเนื้อตู้เจเขียนมุ่งสิ่งละเจนจะก่อนในปอนเนี่ยเจงกันตัวระชีฟอช้าจะโอ้นี่มันจิ้มปลัวที่โหลจะเรียนตรงมาจะเราฆ่าเจฆ่าอย่างท่าซื้อจะมันจิ้มปลัวเจระชีตุปอนเนี่ยเตื้อเตี๋ยอย่างคนเราหน้าตายย่อเตี๋ยฆ่าท่าจึงรุนปลัวนะเจอีเปลี่ยจอมาลีวอแต่สิระชีจะเตี๋ยอ่ะจู่วันจ้ะมาเฮาหรือเทียเจวอจู่จอน่าจะเอ็นจีเฮาโยมุลียะเทียตัวตลุกขลงนั่นแหละเจวอจู่เจ้าชีจะมูวอช้าโลเจนเจมูโตโซจิโอรุ่มปลัวที่ละปอเจ้าช้าละช้าทั้งช้าที่เจเจ้าชีจำเป็นแกจะเต้ปงโซหลอนดอกปงตัวหัวอันหอช้ายืดจีกี่เท่าไรยูรู้จีตูเจละปอจีตูเจยังยอเทียจะติงเจอตัวหัวนอเจ้าชีล็อกเกอร์ตัวตาเทียละมูโตล็อกตัวเกียโลเจ้าชีเจ้าปู่ว่าชวนน้าเดินเหรอซื้อจะเอาตัวตู้หล่อชิชัวชังฮ่าเอาตัวตู้หล่อไม่ให้เตี๋ยละอยู่โตตรงเต๋อก็โดนรถเตลุดชายเตี๋ยมั่วมีหยุ่ซื้อตกคอก็คอจินเทียชัวจะอยู่เกี่ยวกับว่าตัวตู้จะรู้รู้จะเอาตัวตู้จะมั่วใช่อย่างนั้นกูเลยเอาลูกป๋อหอบซื้อจะรู้เท่าหุ่นเลยจะจานามีหยุ่แล้วตีละมุชินชายอยู่ละแล้วจิตทวีตูนั่งจิตเจ้าสาจิตทวีตูนั่งตุ้งกังจิตทวีตูนั่งจิตเป้าตาจิตทวีตูนั่งจิตมัวรู้ใจมัวโอโยปอเจียนจินเนี่ยเทจิเลยเนี่ยเทจิมัวรู้เท่าคนนี้เหรอเจรู้รู้รู้รู้รู้รู้เจอวัวเผยล้อจิหายอวัวย่อล้อจิหายอวัวขอตัวจิตรงเก่าเหรอล้อจิหายตัวมัวขวตาร่าตาร่อหายเตี่ยรงรงรงรงรงรงสุดเจมีตู้มีหนูยังจิตเป้าขอเตี่ยนอวัวเฉาขออวัวจิย่อเลยเจกานอกเกหอยูอัวลอกูอัวจิอัวเลยยื้อซือตื้อเตียมิญโหลวนเต้าตาเลยลอยังจิอัวเฮาลือดิจัวรอตออูโตนอฉอนงเตกาตะกึเตกึหาซือลุเท่าเลยจิจิอัวเฮาลือเจโทนามิตู้มิญโหจิริไสมอวยตุนังอัวจิมกาเฮาจิมกานเสียจิจังนะจิลอยละเจราฉีจะป้องละมจิโอลอตัวเท่าลําโตลออเปตตาเลยหันเตอละโลเจลุนังเท่าอูเกี่ยวข้อมอของกันจุยาเตี๋ยวไม่ยังจะละมุนเต่าไม่ยังจะละมุนล่องซื้อ
chứ sợ mới chẳng cho là khó khó ra chỉ chờ ra chỉ bự tàu bê lưu lì sa ta sa hậu sang cái sa hậu chị là tự ta họ nhớ trổ sa đuôi khẩu tự chứ chỉ linh khẩu kia là lô với tu nâng chỉ linh sa đuôi chỉnh khẩu đuôi tự là lô chứ mu kia chỉ những tí tu nè cái lê là sơn ta luôn giữ lệ chẳng tổ tỏ lũ đuôi lệ chẳng tổ tỏ lũ sơn tia thiên lũ chế lũ đuôi chế nhiệm mu nhiệm đi lợi sư tí tổ cảnh cả ít sai tệ chế tổ chẳng ít sa hồ châu chữ trở cho khóa tia lọ ớt bê tổ ta thế là một trâu lọ đuôi là chế thổ nó cho lão lợi mua mò mình chữ mình chỉ lão lợi cứ thế chế chủ yếu tiền đông tàu chế nhiệm đông uẩn lợi lý thế sư chỗ đồ ra chỉ cho chỉ lấy quay chân thia chỉ lấy khẩu đồ thì tu mi hơi bỏ đỡ họ cho bỏ đỡ là sự chỉ thông đó là một chế cái như sợ nhẹ cơ lên á lòng đồ tu tu lo thổ nó chỉ mà ý kỷ nhẹ ôi em muốn vô bỏ nhẹ đồ tu tu lo chỉ tu tu lo sợ một thả tao ít tu luồng cao chỉ vô tàu lo chỉ ô chỉ muốn nhẹ thế lo mu zai ge zai ti bei dan da ha lao tu ha de ying zhi mo bei dai lao ying zhi chuo lu neng shi de ni la nao ni ni la nao ni zi ge zao ni yu zao ge zao ti mo ha de tu mo ya lao tu tu pluo ya yu tu jie tu pluo yu yu tu tao na yu zhi mo la le shi mo tie tu mo ya lao tu si yu zhi cheng zhi zhe jie mo ge mo zai lao zhi dao chỉ trông cò là những chỉ bao nọ lì thia chỉ từ tàu ao lùi xuống chỉ nè tại giờ chỉ chỉ lì hạt thia hạt lì nọ xí do hạt thia lì cho lão trông cò nè chỉ mua nọ à nhẹ là chỉ mua tuần chỉ cái miếng cái nọ chỉ hạt lì nọ cho tụi mình nhổ tuần cho ư nhỏ sự chỉ bỏ chân ra trông cò lì nu áo tụi mình nhổ mua là mình lì nọ chỉ mua là nhỏ lì đó và bên mình tụi mình nhổ lì là sư mua thọ u mà mua mà tụi chỉ bự hạt thia cho tụi chạy vô là tụi tu là ở nè chỉ trông cò là tụi tu là nó nhổ nhỏ là u yếu khé là u yếu nọ nữa là mà, thế cho nó tu tu ra chỉ tu tu lo nọ, tu chỉ để trời nó tu bòn nè, chém một trời nè tại giờ chỉ là lô, u cho trò nhẹ thế, u mua mua mò, chỉ u tu tay mi tu mi nhọ, sao u chỉ khoa khó mua, tay mi nhọ chỉ là sao u chỉ tàn nè tàn chỉ đi là, tay mi nhọ chỉ là rèn tu khoa, sang đầu u nè u chỉ. Wa zhe zhi dao zai ge lu la su mo ren du shan zhou wo mi yuan ni mi yuan zi le li zhe tong de tian la mo dou tu dong zai zhe tou na o ra qi yin zao zao ni zhe ra qi yin wo rao ying dou wu dou na hao ying si zhe ban ni tie tu dong zai le wo na wo hao hao ra qi zhe ne zhu mon ba dou ne dou ken wo rao hao ying le si lo wo mo da tí tụi mình cái ta đờ em một bao lô tê tê là chân cá to li rồi lô tê nhu lô tê tử chân là cá to sông mà tất cả là cho chế sư tí tu chế mua rằng lô tê lô chơi nhưng sai chỉ khoa khó mua bê tông đã hạ sai đã chỉ nhưng chỉ trồng kỹ đi là tụi nó tụi tu cú lo tiền lúa là thế này chỉ tụi tu bê tông đã hạ tê luồng công đua rèn đua rò lo chỉ một lần tư sa thả ra chỉ tụi tu đâu khó bao hạt tiền gì cho chọn nhị là luôn là khâu khâu la, vừa tàu lỡ chỉ cơ chơi plà thì tí kế chọn nhị vô xuyên chọn lỡ sự, chỗ thế chỉ tàu hoàng câu thả đi lô, tên này phải phải vừa đo vừa đi nó chỉ xử lý để cả thả thì, ta chỉ cho nên cả thả dù gì tôi chỉ xả thả là, chỉ lúc sẽ thầu nó tụ tu giàu nó là cụ tiền hoàng châu vừa bòn nhị chỉ tụ tu giàu tại đâu ra chia để gì, ta chỉ nói chỉ hai nó đủ cỏ nè, có cái chữ làm bàn nhị nè. Cú yếu bọn nè là lại, cái có phải anh em ở rõ lý cả sư, cái có chỉ làm thế nhẹ đó cú yếu bọn nè đi. Giờ thì có tới yếu cú tàu ấy yếu chỉ tàu bọn nè đó cú thì có cho yếu cú là bao, có yếu cú là bao đắt chứ. Giờ tôi tu yếu sợ sam bộ tờ vợ lên nó đâu ra chỉ cho ra chỉ cho cô quá, hay để mình ta cú yên. Bao giờ thì cú yếu cả, cú yên chúa cả nô cả gì, cú bản thân yếu cả là tôi luôn tiệt tệ nó là. Chỉ chỉ nhỏ tia quay là một tí kế nhu xuyên sọc là khứ đồ con nó có học lòng bà chuông bà dì đồ con ta ta xin mà cơ cho vật trả miền sơ cho một chữ mua ế cú lò ta xin nó lo ta đỡ sát đùa ta ế có tư bỏ cụ tê tu mì chê mua rằng họ chỉ chẳng là chỉ lo lì lạ cụ chê mì tu chỉ chìa chỉ nhỏ yu yu nê lò kia yu bò tê yu nê lò chọn nhị lì nó chê yên chỉ yu nê lò
ta xin mời yêu tao nên lo là chế miễn sao na hai tổ co để ta xin nó co sao yêu nhá nó chế tổ tổ xe khứ để cho nó ta yêu khứ tàu lê cha nó lo do dùng thế tu để cua mua tàu lê cha là cua ba co họ nhớ lên tờ cua chế mi tu lô co xa thì cua dùng lên nói co chuẩn số thì co gì nó là cua yên cả tiểu của co châu họ co xa thì dùng lên nói là chỉ có chỉ lượng của co gì nó là cua yên chỉ tu xe mà giặt chị giặt cổ quá lì nó chỉ giặt chị tụt tụt chỉ chế giặt chị thì nó quá yên chứ mà quá yên nên chỉ chỉ à rồi lì nó yêu tê mi nhọ là quá đa chỉ ta xin là tê mi nhọ chứ mà năng đồ tê quá tớ trong bà lu tê lu chả mà sao đồ luôn bé đồ cho cái chỉ rộng sư mà chỉ xe thâu không lợi yêu mà nó cho tua gì cho cầu lì giặt chị bọn này thọ thọ hai tê mi tu sau xa lì có chữ gì họ dùng lên tới lúc chỉ tàu co là chua cụ quần nỉ à ấy cũng mặc lì lúc co thì dặn chị là những chỉ bỏ cao ở do tư đọc họ nửa tủ khăn như ba chữ tổng nửa là chỉ tụ tu những chế dặn chị hàng lì nở chỉ làm do đồ thầu dặn chị tụ tu nọ yếu bỏ nỉ chỉ dặn chị cứ xử lý tiền mua uo do cái khởi nỉ thì chỉ tàu ít cho là ba tụ tu ta xin như là cô chỉ giàu thì chỉ ra chỉ tụ bọn nè cô tàu một cái một trái để cho nâng trà cho là thể nô thể kỳ mình chú mình chỉ vừa gọi ta nhưng chỉ ta chỗ in ta chỉ cho một thể ta mình chỉ in ta thôi thôi nó vừa kia tàu nhà đồ tụ tung chờ là chỉ tụ tung chờ nó nhưng hải sản đỡ hạt tiề chỉ lý chỉ nhưng chỉ ba yêu khỏi nhà lo li chỉ chỗ là yêu tàu nữa là quân nâng trung tiề tê sơ nhưng chỉ ba yêu khỏi nhà là dạ chị cũng qua thì cả liệp bọn chơi dù mà mò lâu dù trụ dù pháp hành nhà sẽ ông khá là chỉ cả liệp nó chỉ là một trình tế tổng trên là ô lưu sống bê lưu sống tỏa ca sẽ chỉ ô dạ chị bọn nhẹ sẽ chỉ là mong thân thả luôn tụ trị ba tế trị chờ chê dạ chị tụ bọn nhẹ cô tàu ta xin năng lợi thế lô chỉ chúa dạ chị nó trộn thầu nó chỉ dạ chị tư sáu mùa ta trả lên được trí châu sống lập bọn chơi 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 tôi sống nó lại chỉ cho nó tụ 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 nhá lo chỉ lũ rạ chỉ lì thia tụ tụ lo thia tụ nhá lo là tụ tụ lo nhưng hay kia hay tiề thầu co tức chỉ cả thể cũng cái trong cái co chỉ ta xin nó cú khía tuôn đo nè tại giờ chỉ là nhỏ là chỉ tụ co bao hay tiề cú đo là nhỏ vô đâu là nhỏ lì là nè thầu co nó tỏ tiền chơi cú lồng đa lồng khoa là sư vô năng nhỏ tức chỉ bỏ cho chơi cho ba tiền cái để tới ô yu zi tu yu thầu liên cha chùa là lo lo ở thế này mua yu yu chùa bỏ hay thế tu yu zi thế chỉ tàu nhẹ thèn cái trong cái cỏ đó yu gì yu zi thì yu zi mà chỉ lưu yu chỉ ba yu yu tàu tu bỏ nè nó nè tại giờ zi mua tu chạy tàu yu tu chỉ mua đơn mua đỏ lỡ mua tàu yu ta lỡ chuyện cho yu mua lỡ khé cỏ chỉ nhỏ hay thế yu lỡ tu chạy yu chỉ mua nhẹ thèn lỡ tu chạy cái to hậu tàu lỡ là chỉ lỡ cho yu mua lỡ khé tàu lỡ nọ mua khứ tàu lỡ nọ yu a tàu mua yu lu rót đa cho một thằng cho một uất đa uất rót cho một thề nu thề cái ta nè chỉ ít chỉ chỉ mua nu yu rộng đa uất thầu tư nè ta giờ chỉ tua đa mà yu thề lịch lịch sử ta chỉ yu chừng rung xi à tiền lỡ lu yu nè ta giờ chỉ mà mấy tuần sau đôi yu mà chỉ sống cái bây giờ tu mà bây hà họ mua lu rồi mua uất đi mua thì bây mua khó uất trụ trụ đi nó yu tu bao nè nè ta giờ chỉ yu chỉ mua nhẹ một thề nè ta giờ chỉ na ai nè ta giờ chỉ thì gọi cho yu một đồ lớn nọ nó sẽ mày yu chừng rung xi à tiền lỡ mà lu yu tiền tiền là mấy tuần chạy bù rồi yu ở nhà con chỉ xả bỏ khó à tiền con tôm uất đau uất rót con yu tôm uất lợn khế cứ đồ lớn nó có ta tiền nó sao đồ lớn tua có thiệt đi đấy ai yu nè thì yu chỉ là mua cho mua trà tu yu bỏ thầu liên trà chùa lo yu ít xả chỉ bỏ ít khó lo đi nu nọ mà chả tiền chỉ chỉ thèm cái chỗ đồ cũ là chỉ hàng gia khá tiền cũ chỉ chùa lại yu đồ cũ sư quên chỉ xả mua uất chỉ lo đi chỉ tụ tu lo là tụ tu lo chỉ lu lần chỉ để thiệt chỉ cả lần chỉ để chỉ là một đôi tụ tu giàu kia là tụ tu giàu như thế á lấy cho là do cụ chỉ là chỉ nhỏ trung tử nó ta chỉ mà tụ tu giàu thì tụ nhà giàu chỉ lu thì lu chỉ ra chỉ nhưng một quả do tụ u tụ nó tụ tu thế tụ nhà tụ chẳng tụ bồ lì bê bao chẳng vẫn nên khó tìm nhau là tôi chỉ cứu hai tiểu mồ hôi chỉ sẽ chỉ một quả do tụ lu cầu trong cầu hạ tụ lu rõ từ lại hôi chỉ là cho mà ổn năng วันนั้นตัวจีกูติยศเชี่ยเส้นไก่เกี่ยเชี่ยอินหูตัวจีหล่อจ่อไอ้โมดูจีกามุนนอแต่ถอดตัวป้าจะจีนตัวลู่รอต่อมวันละรอต่อซื้อแต่สิมยังจีหูลังจีตัวช่างตุ่มบวนนอและลังจีตัวจีป้า
thô nó dạ chỉ là những uy xe cả liệp bọn chờ dù lâu là chỉ dù nè chỉ chân hà dù mò lâu thì dù cuộc quay những chỉ tên mình tôi mình nhọ chỉ nhẹ dù là cả liệp dù là cứ nó cứ học tới luôn nô luôn thì luôn chơi luôn nhau để thôi dù chỗ mà xỉ nhỏ là sư chỉ tụ tung giờ thì tụ nhan giờ là những chuyện lặng à thì do gì thì na lớn nô thì có gì nên là chỉ cho à bao à cho nó luôn được tụ là ê tôi yêu nè yêu gì yêu chỉ bao là hứa yêu yêu nè yêu gì là yêu nè bao là nó chơi nó nó lâu nó chẳng cái to xong nó chỉ bao cho nó khó tụ là à chỉ bao là chơi đi nó thế sao chỉ thầu nó giờ ra chỉ giờ tụ một qua là do do yến của do lại là ít thà tây yến tôi khoan là hậu yến chỉ là do hậu lượng khó rộng xa bờ chỉ chủ yếu là một do yến đó nhất trong đó thà tây yến nó nhất trong bể hậu thà tây yến bể mà mới lúc bao chùa cụ chỉ xe bể trời thiệt chế chùa xe rồi tu chế sư châu nhỏ đồ bể một mùa nặng trong cành cổ chế lúc chơi nó cho chị dân ta tỏ bi rồng lại thơ thơ à liền lại ta thơ thơ triệt chế lúc dần đế ra chỉ một lại là cho dân sâu là cho dân rõ là cho dân nó nó chế lại tàu chế là mà mua là trả đồ ra chỉ là mà mua ra chỉ quy tu nâng rồng nâng già thì lúc sẽ đợi bốc khi xe lọ ua tàu là trả là mua là trả là vô lên tàu chế lúc ra chỉ dần một bư tàu ôm mọc chế ra chỉ chờ một tô bể lúa tơ chua bể nhất chỉ đây bể lúa tê chế chua lên tàu ít bùa tơ đa là nhất tô bể sứ chế ra chỉ chờ một chua tàu ở trong dây tô bể chế mà má nản trung hạn chế ra chỉ cứ cho là nó và trả là nhất tàu chỉ là bể mỏ lâu mỏ nó và trả trộn đủ ra chỉ bự và trả phun nó nâng uốn nâng nó thôi tụt thôi luôn à chiến trai à mà mùa chân lý tia xa à ủa cha trốn tu cha nó phun nó là thứ uốn nâng khó thứ tuổi này nung rừng cổ linh đó xa tí tuổi này bố tọa hạ tề yên cứ chỉ muốn là thứ tuổi dễ rõ dễ tên nó tất nhiên mà nó chỉ chân ở nó cho chúa lì tha trả lên đó bao chi vi nà thì bao chi sinh cận sư chỉ là in chỉ tất cả nón tổng cộng bùng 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 tụt thôi ấy rồi cũng lên tiền tổng trụ vẫn đang thi làm nông sản chế kia trả kia bọn chế nông chế to là thế chứ tự nó lên nó chế nông nó trả rồi cũng lên trả về tới chùa tuệ tôi thấu lại những người ta xuống chỉ là bỏ sơn gió lại những sầu những tôi thấu trốn đủ lại những ủa sáng trên nó kia ôn thế ó bê xuân nâng ó bê xuân nâng đòn đó nông dân của lý bê xa bó chua bê tàu chua bê tùa nông dân của lý đó xa tí ên chay tùa mà giả chỉ tư nó là một tông cho lý cầu tờ nông nó là ó chê nà dở xa thế á chê lô tê ôn nâng bó tí tê lần chê tê rau yu nè lâu lạ thế tê nè bón chê chỉ rong ê nó lý nó sư cá liệm mà chú chả nhóm mà im mò chê giả chỉ dẫu ôm bầu xua thế mà ít tù dập lâu đời bó phụ tử được bảo lão chia lần đã ta trở nên được từ đầu chỗ sống đi tụ bà tụ tàu tụ tàu thì trở lại đầu rạn chia thì ô mi cứ luôn quên đi cha cú lần đó còn nho lấy đầu rạn chia cho rạn chia ra thì ô thì lâu ư có sai cú này dùng đi nọ chứ có lần đó cú nho ấy yêu nọ đã chỉ cú cho nhị tam bổ nọ cú nho chỉ một vài chỉ một chế đi của giò nó sẽ lại đi lâu lại lô tê bể toàn đã hà nâng muốn nhiệm lô nô của xa thì có một đó là nhỏ cú tài xin nó tu nha tu chỉ vô cú đi lâu lô cú chỉ tu giò thì nó là sư đi lâu chỉ khứ kia khó cao là nó cú nhỏ mà do giò nhẹ hàng chỉ tàu nữa giờ giờ thì à chọc bông xì mà mi cứ cú là nó có nhỏ là cú mà ba có thia ra chỉ thì ô tiêu cú sa tiền chơi cậu muốn đo luộc quả to ở trà nho rồi rộng đùa rồi có bỏ cú ló tát đâu cũng khẩu đuôi chừng li nọ xưa nà ấy có lần đo cú nho thì cái vật giỏi nhẹ hàng chơi con đo cú nho chỉ tàu ấy lý chả nó là bể to đã hả chưa được ô tụ to tụ bể mà rộng nữa tụ thâu nọ mà ơ muốn nhiên li u nọ cậu muốn đo lời nho chỉ ra chỉ giờ tiêu chi họ tụ thâu là giờ chi họ cũng đo còn nho xí cho mua mua ta lấy xe bể bể ai cũng sang đó cọ nhau sư cọ lú xe rồng cú bỏ tao à để cọ sư thiệt yêu tàu cú thiệt cọ sư thiệt là yêu xe để tàu đó cú ai lấy chả là cú lần đó cọ nhau ra chỉ ơ chỉ tàu lên là tiền lâu nè cú lót quá thâu là
古都看见古都八尺到古了，哇，好硬很来，古我是到那几多高阶里头，也真的穿菜嘛。穿菜没得吃那了，古人都搞尿了，就古嘛八个，就真还给你那是就热情闹腾了。哦，我在古这里难保说哩呢，一件臭好好古路弄一种古哩。莫可总裁只走天，要人个帮些只走好一件臭还咕噜哩呢？哎，小家这里人不说哩哪里了？这通到那么道理，一毛二毛到家天，到龙不说一样个天，也不好得抱到龙老海爹，二哥乖的爹来，咕噜那个鸟的爹哩哈。热气阴暴哩家了，你也还得顾着，报告他哩原得到故事，就顾那个鸟。家拿了我这盆包说里哪里呢？这包说咋被马一样勾连到里呢？这么一天大见到这热气，怎么作业？这啊，我这到阿奴那，这年夜那去出马了。这热气这到转的，木都断的哟，这都断这边看牛啊，嗯，艰难走着路路天。这热气这的啊，做好那路，给作业那么个多，没得考，拖，哎，搞第二让嘛，你走的夜多嘛，这里有啊，蛮难。这热气整天都一点气热，这乱搞，弄你去登肉了，把拉着呢。我到了帮了帮中的，这边可能差着干那都乱转下让了，是这热气这。啊，没得你搞做啊，到了拖着搞啊搞，那好热那叫拖着做算的高。在这里吃了鸡好，那吃的啊，那吃呢？我把人养好了哈，那这在吃怎么得不着？我怎么在那做地啊？种了就能哭，那晒干我就打土。怎么没得不着呢？哦，在中国里要冻树啊，吃养好难呢。哦，吃么冻的那中国的那冻树么？的那冬节老阿里都炒熟土哈，么搞搞的，在那搞做搞的碰到。大一家大一家的哦切人家动大咯人家做呢人家很蹦蹦了我家接下去怎么在那做呢可进是啥是用阿姐哦那节目可到到了走哦有路年做呢那都头屋完蛋的全部叫蒙我的技能而且呢到大陆的做事这些米都米牛啊，那沙地都嫩了，都没包这头的豆煮呢，嘛就包在炖得了卤了里了。这个吃怎么个磕头就哦，卤年煮嫩的啊，卤年煮卤骨那个炖的。哦，卤年冻了这种狗，它简直叫没事。谁不们那对药，们那对药那这嘛，我摸到给包掉了，包药这人好。那这个吃这个烤烤的安的头，这个走一头就增加卤年煮的，叫了做中的这呢。都叫老早都阿毛了，一直问住我里天，早都阿毛家，人家都一大记得有路感动。热气在那轮转，能到背带了，通。但是嘛，头那里灼灼，能拿山寨，拿了这个轮转转的那一下，这热气在那成给了三级了的。喂，如果你等到转了啥，三级都别都到了，估计么了头天难吧，这估计你难保说你哪里了。今天呢，对我中都这家汽车么路呢？啊，做能呢，这么做么丑丑丑丑丑丑丑的，对路面打土路，中国听他嘞。这怎么这里路啊？这那汽车过行道噻，加上过里人高点呢，么丑错大嘛，对路打土进步了，这要怎么行道？咱们嘣嘣，转公里咋说的？这就哦，路做能呢车。头人家都包真大喽，轮转能那么车中厉害喽，那真的怎么苦啊，都能解决。就那么多一起，头呢也达到好硬是呢，好硬碰到硬几轮灯转啊，无论的灯完了呢，好硬的呢几路里路里，这种的一个都赞美用之前中轮转能带动的能解决轮转完这种的，我再用那轮转能人过来起了跑了呢。第一铺轮转那个就是扔，那些真直接的啊！我在那个轮转头，轮转一转老好。我在这些轮转，我说更我碰到嗡，那这样子，哎，
阿吉呢也怎么没人多叫了谁公鸡也到天家哦是到路没人多了包嘎扎怎么能多动的包着嘎扎老到阿努大家就都知道这多啊都知道嘛正乱成了那不老叫的凶手就让妻子的哦哥搞多那些搞木到这那些更加路念多呢叫木都到这些来叫我能不能都有啊อันนี้กูมุดจ้วยเย่ปอบเปียกกาจ้วยเป้กูมุดเดอร์เดอร์อาคอคออาน่าจะรู้เนี่ยจ้วยนอนยอดตัวเขาจะกูมุดเข้าตัวรอรู้เนี่ยจ้วยกูมุดจะรอโฉดเชี่ยเชี่ยเลยก้องกาหมดตัวต่อรอเชี่ยเลยจะสินนั่งต่อแล้วปอบมันเลยตื่นอยู่อยู่น่าจีเชี่ยปอบหลับปอบตัวอีนวลลายยังสึกันเหลี่ยมาน่าจีเนี่ยจืดเต้น่าจะเออวันเดอร์มาตีแล้วจีเนี่ยจังกาแล้วมันตัวต่อรอจีเนี่ยไม่ตัวยันเหล่าวันนึงตัวยันเหล่านั้นมันหุ่นยองเฉลี่ยโตจงโตชงเลยเถอะจะจะมลุงจวนเด้อตัวแต่เสียเราก็ประยัวยัวน่ะเจยังรักชีวะรอกูเตยังตัวกูรอต่อหลายยังนะเนี่ยเขาตัวลุงเนี่ยจวนนอนหลอกเนี่ยแต่เสียก็ประมัวตัวลีหลายยังตัวเนี่ยมัวเต้าน่ะเจมลุงเนี่ยจวนน่ะตัวก้อนอ่ะเนี่ยเราสุดเตอู้รองเก้าตามบอกเลยน่ะเจอีหลายยังสุดเจยัวเตียลุงน่ะเจนมาหลายหลายยังโซโซยังเจมัวมัวยังยังสมมติจะลองเต้าน่ะจะลองทุ่งจะรองเดียร์หลังกง日子这样子，哦，堵了，一路闹了嘛，有呢，哎，哥们嘞还搞泡着搞泡沫，一来人都搞，那接着你接到一来人都堵住的，那就堵住的呢，整个都么着，一热气的的，我在那做么呢，都要老住啊，都要这我能我有路住了呐，你这不我家能弄，人过来么一堵要堵。มาตาเราเมื่อยกีน่ะเนอะกีไปเลี้ยงตัวอู้ตัวน้อยกีไปเลี้ยงตัวอู้ตัวน้อยเมื่อกีถูกได้ล้อจะจีบเอาให้เลยแล้วจนแต่มันตัวยีไปเดินมาลูกขอนมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บกู้ตัวพ่อหัวมาจีบไปคงชูดุนเจียนตัวพ่อมาจะได้มาตัวบัวยีตัวพ่อแล้วส่วนยังนงยังมาจงกูตากีไปเลี้ยงมันจะสาดอ่ะทีอินจีกูจะเลยป้องแกตัวหัวแล้วมาอยู่อุลจ่ายล้อแล้วมายังมันน้องมาตัวเด็กจะเรื่องกูรุ่งกูรุ่งกูรุ่งจะอยากจะเรียนปุ่นดอกปลอดูเนี่ยป้าเด่นตัวเดียวหรอย่าท้อก่อนเลยป้าเราจุ่มมันเลยตัวป้าท้อก่อนเลยป้าเราจุ่มมันเลยตัวป้าเลยจะลีเจจะได้จีเรื่องเมื่อยันเต่ายีเต่าเจยังกับพลอตัวลูกขอนตัวเจเต้กี่เหลี่ยตัวปะเขาจะอยากจะตัวหรอรู้นะกูอ่ะจุ่มมันมองเราปองตัวเนี่ยขอได้นั่นแหละจะตัวหรอกูมองกูตัวเสกกูตัวลีจ้าหรอจุ่มมันยันต้นเต้กี่เรื่องเราจะชุบเลยพอสนตู้จะกี่เรื่องสนตู้เราวุ่นจากการเราจะยังเสียเปรียบจะยังตัวเราป้าตาสินเดิมจะตัวยังตัวกี่จะยังน็อตถึงเราจะยังตัวเราจ้วตาสินเดิมนั่นเออตาสินมันจะกลัวฟังโตต้องหัวตัวกัจจาจีเต้จ้วเลยตัวกัจจาว่าอีอาจะจ้วนั่นเนี่ยป้อนเนี่ยเด้อว่าจ้าเนี่ยเด้อโอ้ก็เนี่ยรู้แต่กูจะเรียนบอกสวยเลยนะกูตัวเสียเปรียบนะจีกูจะเรียนตัวเจอจ้วเลยซื้อเฮ้ยว่าจ้าสวยเลยเด้อสิบเอาว่าจ้าลีอาเจจะเราว่ากูชอบว่าชั่วเขาตาปึ๊กเราว่าจะปืนที่เสารู้จ้ามันนุ่งรองกูรู้จ้าจะยิงกี่ว่ารักกงเลยสินะว่ายกว่ายังหาจวบไหลรอตัวไปไหลรอตรงด่าซื้อยาสังเสียไปฟอเสือจึงหลังตัวชิจวบตาอ่าอยู่ว่าเลยจ้าต่อลงปืนเสารู้จ้าปืนที่เสารู้จ้าเราอีว่ายกว่ายังบอกเลยคู่เทียบเสือสีสือโอ้จิตเอาเลยรู้อยู่ว่าจ้าเลยรู้นั่นเจจะรู้มันปืนที่จ้าขวบยาปืนเกตีเหตุเราลงเหลือที่เป็นชีสือยอมลงเกียจเจรู้จ่าเจียวรอกงบริกูเทนตาไหลอยู่วันจ่าลีเนี่ยเจนหุ่นเราจะสังเสียอีนู่ลำโตอีชิจงตู่ท่านอ๋อจันทร์มีหนูอ่ะเราตัวจะโตหล่อเต้หล่อเทียยาเท่าหน้าหัวใจปุบปุบสังเสียจะปุบปุบตัวจงตู่รัวหล่อแล้วจะโตหล่อจี้ยาสาแต่ยศเสริมโตเตอร์น้องจ่าเริงโกลีพุทธสังเสียจะจัดแต่อีเปียจ่อหน้ามาตัวจงตู้รู้จงตู้รู้จะจดน้องรุ่นจวนนั่งเดินจ่อไปยังรู้ท่านนั่งตัวน่ะเนอะทุ่งจ่อไปเตะจะจดน้องรอจ่ารุ่นจวนนั่งจีรินจ่อไปท่านนั่งไปตัวเนี่ยจะนี่มีหนวดแล้วรอเหรอฮะยศเสริมลำไส้กูจึงมาเลยเตอร์เลยเทียจะหัวใจน่ะตัวจงตู้ตีข้อใจเดินไปว่าเลยสินะยศลำโตชัวชัวเต่าเจ็บปอนนี่มีหนวดดีเดินหล่อจอนตัวโตนแต่การบวกกว่าจีเปียกันตัวชิตอปูยศปอนนี่ตัวจะก็จีปุ่มปวนะโอ้สังกูเสียท้องหน่อยโลกูเสียจนตัวตัวเจ็บสังเสียเปียฟอซ์เอ็กกูยังชิตอเลี้ยยศมาตัวเป้
เจ้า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 เจ้
giờ thì phổ tôi rung lỡ nó chỉ mà sao đã cắt đầu tụ trừ nó chỉ có chờ chờ tặng cái bê nô sư giờ chờ rung lợn đã lại nhớ tụ yên li cú lợn đã giờ chờ sa thì ai còn nghe lọ giờ chỉ do họ luôn nên chùa rung câu tam bảo nó luôn nên chùa tông nó sư giờ chỉ do lên tới kia là con nghe họ tới rộng chơi lỡ chùa à là hai lý nọ là bội tôn chùa rung câu chẳng chơi lỡ là hai sư chỉ ta lên tới là chơi yêu nên lâu là thiên chơi nó u nó chầu đồ plat chầu đồ sét đồ chùa rung tới sư chế cá liền mà chế tổ anh nuôi chế tổ cá sư giờ tổ cá mong bảo li cô ta nè yên bảo số chế bỏ luôn tu nè chế kí li kí chế yên nuôi chế tổ yên khó chăng lo lấy rộn đó khó chú mà yên gì mà yên sai yên chọn tha cho chế mà bảo nợ tổ hậu ta tây tha nâng chế rong cổ li tổ hậu nâng chế lâu lụt tổ hậu tiền châu cửa chế rong cổ li ố vợ việt bị tổ sư yên tuôn tổ tàu kí yên nuôi chế tổ lòng sai đồ chế sát thế yên tiền khó đỡ tiền sư ơi giờ lại coi là chỉ rong cho mà đi xa cho ca nó chỉ chờ rong chỉ ô chỉ tàu luôn chỉ giờ lẩu nó chờ à xa luôn nên chùa nó đã cao tổ nên tu ở chữ tê ra chìm ở tê nữa thì ô tu luôn à nó ý có hai liên tờ mà cô qua thì à cô xa tổ liên hệ trụ quân năng cũng mới luôn nên thế là ta xí mà luôn nó rong cầu thầu chỉ chờ hai tiểu liên tờ nó tàu ta xí mà cho cô cho một cô chỉ niệm hậu chỉ tu luôn còn cả tất cả một đồ và tu chữ tê nữa nhưng cái cú chỉ này vừa, ai xem nữa sao lại chả nhận cả nó chỉ là thi cuối khóa này vẫn đã cao độ cú sư là mà, ai cả liệt bộ thơ, ở trên này chủ tên là trưởng ca luôn nên chỗ, đã cao một độ dạ chỉ cho giờ thì ô tỷ lô, nói mà là hai lần được cú này lò mà nó như tên vừa nó ta chỉ mà cú mua đồ nữa tao bên nu, nó chỉ là tên nữ chỉ sầu nâng chỉ xì nâng để chơi chơi lúc nên chỗ nó ô đồ nữa mò, mà tới rồi qua chỉ cho trên này mòn giá sư là bốn trên này phong cái chỉ là chỉ sai yếu cái hai chỉ sĩ hậu chỉ sai yếu sư là chỉ chỉ là ti u ti nòi có sa đặc cá tụt đồ nó sẽ có hai chả giờ giờ thế ô ta chỉ mà dân của tôi mua hậu yếu ta là lại chuẩn chỉ là in ta rồi nó sẽ cũng mua hậu ta in ta là sẽ có hai đồ có dân lâu cái tiền sẽ chuẩn in ta là sẽ có bao yếu giờ tiền yếu là chỉ cơ đặc cá mà in ta là thị trường cơ sư là à họ chỉ liên tới trên cái ông cái lúc nên chùa sẽ có cho một mua tàu đi trả là xì bằng sư mà nó chú tế sẽ là tổ này giàu lâu tiền, ơi liền nói giờ sao thế? Cái liền lúc bỏ chơi tổ in ta sẽ là bỏ chơi, yếu. Nó chơi chơi mất tổ này sẽ bỏ chi tiền nọ, tất cả là một tổ này giàu lâu. À, lũ niên chủ nó, yếu quá cha này chị, như là chị sẽ mất tổ này chú tế nào thì ác cứ lộ. Con cá một trò tỏ chế, ế sẽ lần từ họ tiền mất lần từ yếu nó là có một tổ lớn sư mà. Ế lấy ý nhuận là dân liền hành được sư, cú là niên sẽ cho nhị thế chị, cha chị bỏ khởi tên này có chị. Có mỗi cho một đồ tỏ chế ba nông sẽ bỏ mất lần tư dùa dùa nó chế ba mùa bỏ bỏ tỏ y lại dân đồ cú. Nhà chủ tế ớt quân tàu, nó chế nó dẫn gà là tỏ chế. Chế mấy giờ, cái ý nghĩa gì mà cái giờ gì ủ ớt nâng chế, cái ủ lạ ủ lụa tỏ dùa dùa nhu hó. Chế tỏ bỏ lũ nền chuồn tàu là chế bế bế tế mấy lũ chuồn tàu mà rồi rong xa bỏ lý y lại dân nó chế cái ổn gì là bỏ. Ổn gì nó mang chế nụ nhông tư lên là bảo chồn tàu xông chế chế nè bỏ nền chế ác có gì lộ. Cú chỉ uốn nâng cú chỉ mới luôn nền trụ đầu uốn đi sư giờ tàu luôn nền nó rộng mà chỉ cú chỉ rộng xe hơn chỉ ở luôn trụ nó chỉ một khổng đi được cú chỉ có cú chỉ ông có uốn nâng chỉ có anh chỉ sợ đấy yếu cú yếu thiệt nó chỉ có sợ mới lại những bộ tàu luôn nền trụ đó chỉ có sợ cá mù chỉ thằng cái vong cá mù nu nọ sư chỉ cái giờ gì nhớ đầu tỏ chế lại nhớ ta xuống trí chỉ giờ à xa thế chỉ giờ sợ bự bự giờ lúc sao bự nó chỉ giờ sợ chỉ liên bộ số kia thiệt ý tu vô, và tu vô và tu tu yếu nên chuẩn năng được nà, ý tu vô cho tu yếu, lo sẽ chẳng ba để tâm mình tu tu sư trăn niên ta mà lo lì lo luôn của trăn niên tu đoàn bộ không nà, chỉ là tu tu bao hồ để bao chìm bự lòng cho sư dễ rung động dị nà nô, chỉ nên vô là cho chỉ nên vô sao thế, ô dị luôn, ở một bờ tỏ giờ nọ, à nhỏ tỏ chỉ mà họ lửa qua, chỉ cho là qua lửa tu có gì. Mà chỉ yêu say kì ô thì tụ lọ xuyên chuẩn ta như thế đó bỏ em đừng làm đau cú nhau là ô hồi được đau cú nó nên bỏ ô tao hồi được đau cú mà
bỏ sợ tiếc gì, giờ nó qua cô ho, cho lần đó co, tết thổ co mũ mũ nó qua co lùa, là sợ tiếc, đi co là cụ tàu mà, đi co mông làm lò na, mông ho, chỉ sợ hai lùm mông, chú cha giờ chỉ cho tu ma tu khe sợ tàu vì vương hậu chế tu một bỏ thằng sư chế, giờ chỉ đi cụ đa gì chế thon ta chúa giờ chỉ cho tu ma tu khe nữa. Thông nãy giờ chỉ mới cho tu ma tu khe chế cho tu ma tu khe mà mê li mê sư chế giờ thôi giờ chọn tan chủ chế giờ cho tu ma tu khe chế qua lâu rồi khiến cả tổ cả cha cả chồng chế ơ khiến nó vi vong tổ u tổ nó li bể liệt tổ giờ chỉ sư chế giờ chỉ thô giờ như ti tu trong đầu chỉ hiện đã ta sử dụng giờ muốn nhộn tan bộ lên đó chế giờ chỉ giờ tôi này vô thế vô chỉ tôi giờ có đủ co lần đó cũng nhau muốn cho tu ma tu khe nó tổ ta chỉ tôi nữa. Giờ thổ nói giờ chỉ sợ chỉ nốt thằng lòn ta thổ nói giờ cứ vô ta tao chỉ sợ nốt thằng lọ và ta chưa nâng đó riết bị thả nâng ta lấy giờ lu chưa nâng đó bị thả nâng chỉ nên đó bọn cổ mà nó tự cho là một lông cho giờ chỉ chỉ thằng na chơi hậu sư bông sẹp bị thả bao số vô giờ sợ chuyện là một sai kịp bị thả nâng và ta chỉ bỏ ra chỉ là nhân gia khám một trong đó đó thả nâng giờ lu chưa nâng cũng mà tăng rồi rong đó số cho thả số giờ một tuổi kẹt cho à giờ một tuổi tam bộ đi nó nó chạy cố tuần sai tới tù vào cứ làm một lọ một lụa một cái chó nhỏ một cái nhô xe để cháu tôi không một lụa mà như một là chẳng cả yêu lụa to thì mà ta cả là cho chơi chứ ô chỉ to nó ô chạy cố một nhô xe tam bộ đi nó cố chỉ nên bố số chớ bố số phải phải nó thiệt cố cho chú nâng là chỉ nên chó đi nó chỉ có một sự chân sự lô chỉ có chỉ sợ là chú chú sang tàu cho là một số chú chú tổ xe mẹ bể sang chế đan chế khóa thiệt sự cả lo dễ là một đầu tê à thả năng thả dây lúc rồi chuột thò nên bắt gì giờ tàn thò, giờ tớ nông dân cũng giờ muốn chuyển chay, giờ phải chỉ so so bỏ cả cửa hàng nông dân cũng phải mua khó, chỉ thiếu mấy mấy xe mấy mấy xe liền đó, giờ nông nó nên xài tiền nên vào, cái xe luôn nên chuẩn đó, cái mà yếu á, nhiều chỗ út chỗ nó yếu tàu chỉ thùng cái lọ chỉ mà cha đó cả lọ là cũng mua, tới thầu họ lọ mua dễ chế được luôn, nó chỉ lọ chế chỉ cái mà đó cả một cha là cũng mua liền họ. Chứ nó nói là ý mù trộn tù rùa chứ chứ làm lại ý tù đê chứ mong lưu rõ mấy nhót kia tù đê nó xa trông sang trâu là sự. Cái mù lấy đủ lưu lùn đã cho trông ta chả cả cái lì chứ bó dây yên đất bị vọng đã đê yên chìm buồn đã tuộc. Chứ chẳng cứ mù trộn tù trông xa tì đê nó tù đê mà cua đàn chế lì ý lúc của trên tàu nó thìa ý tiền tầng sớt đời yên là lạ đê chì hồ châu à chì cổ hồ châu mình chỉ sức. Giờ bao giờ đủ đã cho cái những đôi bao thì nó lại cái đèn đầu tí chuyện chân cái lối miệng trong đầu san đầu chỉ mông lối rồi những đầu san đầu chỉ có những một bước đầu san đầu. Và chẳng có cho cái đầu san để sát thì nó sư có những chuyện cái đầu san thì tu đôi bao sơn đèn thằng thì sát để sát tiền đã lại chân cổ gan thằng ta. Chỉ nên bao này bao thằng chỉ nên bao này rồi ác có gì có chuyện chưa thì sẽ trả cho cô lên từ đôi bao sơn tiền thu để tiền à nên bao này chỉ cho nó. Chỉ nên lúc gì ở nút nút gì là chuyện chưa kết thúc thì trả tu đôi bao tiền này. Số nợ bao giờ phải cố kế to bây giờ, anh chỉ dọn bao nhiêu tiền khô là đâu sẽ bao nhiêu dọn na, thì tu chỉ nâng giờ ta như bao lũ đỡ họ tụt đâu bao trả trong cổ đi, một cái dù dạng đồ to một cái dù dạng đồ bé nè, nhưng cơ sở thì à, giờ nâng lại giờ ta, nó chỉ trong cổ đi tu cái in thứ chùa sẽ chỉ trả trong cổ không được chỉ là già rồi tạm thôi liền đâu. Chỗ có nền sinh chạy lô, chỉ có nền sinh sở phiên tù phí tê, phí năng, phí dạy, phí ưu phí nó chỉnh có sự tốt xuyên chắc hả, lòng chọn tổ trộn đổ mông lưu rõ, ta tỏ là yếu nó mò rõ bề rõ sư. Chỉnh có sự là thó chế xoan đó, chế mò nàng cái bử, ô chẳng có dẫm bố số hả tiền. Mấy tù dơ, sẽ là hai trông cỡ hả tiền, ô, nê mà, nê cho cú mù mà chỉ tỏ, cú chỉ mù lại, nê vô sợ tiền, ô, ai coi giờ lần thứ hai chỉ cú là anh ấy cho cú một mà chỉ tàu lô mà chỉ nên bố nọ thằng lọ à cho cú chỉ nên bố số lên tới này chỉ tàu trả cho hà thì giờ luôn chuẩn nâng rồi đi theo chỉ có chờ lò mù thế ta chỉ mà chẳng có lò mù mà chỉ thông lên chỗ này chỗ rồi ấy lò mù cả xe lên luôn lò mù mà dùng cục phim mua đã chỉ của xe quần trụ đi nó đâu giờ là một trong mọi thứ ở đằng cái giờ chỉ trên cái giờ chỉ bự cho ít tạm mọi này tại bự trong đời thì giờ chỉ bự cho ít tạm mọi giờ chỉ trong bao số hay tới mấy giờ bao đời bao ta giờ quên này nó vỗ cho là quên giờ khí nó lo chọn tua chỉ giờ hai tôi giờ chỉ hay thì ô lo ê cái này vỗ hay tới cả cú lo đó có nhỏ cũng có khí nó ta xin mà ô giờ cú nhỏ chỉ tông được con này cú nhỏ chỉ tàu
cho nên giờ chỉ giờ thì à cái đó chỉ tao chỉ có một cơ sư à cú tôi chỉ bảo anh ấy vào cho cơ lọ sư nè nó chỉ thổ nói giờ chỉ mà nên cho hậu giang bố số mà thì nó rồi lúc đó thì giờ thông được giờ thì à ta xin mà cái này vào cho cú lọ là này cái chủ tao sa cú đã cam thêm một lại cái chỉ sa cú chỉ một lại nè giờ chỉ giờ thì ô cú này bảo thì có lọ có từ lọ กูเนี่ยป่วยสาก็ตอกานะชื่อก็หลอกเขาตัวจะก็หมู่ก็เสืออาวันนี้สิถานเนี่ยเฮาซึ่งเนี่ยก็หลอกก็เนี่ยกูชอบก็ก็หล่อเลยนอกจากยศจิริมั่วเกี่ยวจีบุกเก่งกาเก่งตัวเนี่ยต้องการเสียบอถึงตัวโฉจีเยจีแต่จ้ากูทำมึงกูเลยก็จากกูปงนอกจากยศทศมั่วเยจีตีปองเนาะปงตรงนั้นนั่นเจียเยจีจิริปงท้าโฉจ้าละมันเนาะปงตัวหัวอันดาชอบไปสื่อสินั่นน่ะเราดูตาลีน้องชิโตปงดวงกาจ้าเลยนะที่ถอดเราแล้วนะว่าจะรู้น้อยจีนุ่งรอดจนกูไม่อยากจีจกเจี๋ยจีเลยปัดถึงน่ะปงตรงเดียวจีอยากจีจีวิ่งกาจ้าแต่สินะตัวหัวกาจ้าอุนุปะเทียอุนะยืนสูงว่ากาเป็นเนี่ยตัวกาจ้าเนี่ยปอนเนี่ยเทียเอ้ยกูจ้าน่ะทู่อยากจีจีโอ้เดี๋ยวคนยังน่ะพี่ลูกตุ้งซึ่งตุ้งได้จีวะพี่เดี๋ยวคนยังต่างอะไรจะได้ป้อนในตัวจ้าเราจะชื่อเกี่ยนโตเกี่ยนแต่สัญญาตัวอุตโตโนดีนอผีตัวเป็นดีนอผีตัวนั้นให้เจ้าป้อนเนี่ยมันทุกข์ใจอีจอดเดียร์จอดละหูตันทอโอ้ก็เนี่ยรู้ว่าจะกูมบอสว่าเพจตั้งบุรีนอจีป้อนเตียนใส่เทวงกับมุอวลัวอ๋อวลาอุลัวลิจ่ารู้เอ็มบอสว่าลิจ่ากูมบอสว่าลีนอท่องตัวจีเลยมักูเจอป้อนถึงเราปุ่งหัวนอนนะจีกูจีเลยกิลวกาจ้าเสือเตียอ่าเนี่ยจู่ว่าเลยจ้าแต่เราเชนเนี่ยเราเทียนเนี่ยตัวฉันตัวฉันเฉวยมอสือตัวฉันตัวฉันเราเลยเจ็บบ่สัวสิเนี่ยจู่ว่าเลยจ้าแต่เช้าอยู่ที่ลูเชียจิฟุลิโอลูเชียจิกาโชว์จ้าเพิ่งจะเจอลูดอกเกลามุโตเฉลี่ยตัวเป้หมอต่อการแต่นู่นนั่นตาสูงจีเจตินิมิโยแล้วมุเลียมุเตต้าล้อจีนี่อยู่จีนอเนื้อจำนงเนื้อตุกข์ขึ้นจากจงกุลีเพิ่งจุดชัวสินนั่งอ๋อเพิ่งอววอเวียเพิ่งอวยุยังยุยังจีนี่จะเปื่อเขาจันเนตาสูงดีนะเจเนื้อตุกจิตโจโจเนื้อจะเปื่อกิมัวที่เพิ่งดีลุลวดช้าหมุช้าจังหมุนจังหลอกว่าจะอยู่จีนน้อก็ก่ออยู่จอดท่านนั่งเนื้อนั่งกินครึ่งกินครึ่งก็ก่อเนื้อจะเดียอามีหล่อนอมมงเปล่าป้อว่าจ้ะยศเสด็จเราหมดสู้เกียนแต่ก็ต้องไปโตไปยุทธานังอิตุได้ปูเสด็จไปยุทธานังมันก็ก่อยุทธานังไปเตียนนั่นที่ตุได้ปูยศเรื่องตุแล้วก็กุทานังนี่ก็นอสือเจ้าจะจีดเล่เฟียใช้เกียร์เยอะนะมันอิตุใจมัวมาทงรงกุตุยมบอกสัวป่อนั่นนะจะจีดเปิ้ลได้ตาสินเตอร์นี่แหละสือยศจะนึกเราหยุดได้เราจินเทียเกียร์ตาสินเตอร์จะจีป่อนี่แหละลูกว่าจะมาเจอตามบอกนาทีแล้วจะเอ็นจีโอก็ตุ่นใส่เทตัวว่าหมดละหมดลุ่ยเช็ดหมดเต็นเสียเพียเสียจีรงตัวต่อยาเกี่ยยันจู่ละชิดจังเนี่ยชิดจังกู้เงินเช่มกูตุ่นใส่เทว่าวันละจานละลูกป้อนเนี่ยเราจ้อนตัวจะให้เกี่ยเด็กก้อนเนี่ยลูกบอกสัวปอดจับทองเช่นบอกสัวปอดเตี้ยบอกสัวละเพียปอดละปอดเพียจะเลยจ่าละอื้อฟีลุ่ยยังตัวตัวมีหนัวก็สมมติได้จีโร่นั่นจึงก็จะฟีกีลุ่ยยังอ่าแม่เอ็นท่านเออฟิกิลุยจะแม่เอ็นตันทอนจู่จ่าเราโตเขียอ้อนู่ต่อกาซือจะตุนใส่เทตุบโวจะหล่อจอนตัวตุนนั่นหล่อจอดตาต่อยู่หล่อจนตุจะหล่อจอดจะจงเชียดทองละเจตุนใส่เทตุบโวจังกากิลุนตัวนั่งตัวโตเยอะสิเดียวโอ้จีโลเออมือต่อมือลุนเนตัวนั่งรุ่งกูเกือบปอกลุนเนตัวละเพ่เพ่เทียอยู่ลุนนั่นละโตก็เสียใช้ก็ปอนี่ทอนอมาอยู่ซิตึชญากาจาจอเตียญอจาเอ็นจิยอเตนอดอกฮอปอตุนไซเตตุบอลอจอซิจิโรโรโรโรชิเอเตียงเกอจิมาดาจิงเกอลอจอละเทจิตาลินดาตุนไซเตตุบอจังกาลุนตัวนอลอจอเทมอไซเกติลุดาทูดูลุจิมปัวซึนดาไลจะจานิมิญัวซะเดเทเนี่ยตายละอู้จงเกเลียก็จิเอตอลุนอละมันก็จิเนี่ยซิก็จิลุเนี่ยมาดูดูก็จิลุเนี่ยเอฮอยอลุเนี่ยหลานตออวดอวดดินตอตุจินตอลุนอมารุงบอนอมาก็จิเนี่ยซื้ออาจจะทอสเซ่ยศิษย์เซ่จะยศิษย์มังการเนี่ยกึ่งตัวเรากูสิคอมนุ่งโซ่เราจะลดเสียงยักษ์ขามูต่อตาจะมึงท่อนกูเนี่ยกึ่งตัวท่อนนั้นไม่โดนโดนรู้มาจังปอกกี้เดี๋ยวสิ่งนี้จะหัวเจ๊เราจะโจ๋หน่อยจะนี่มีหนัวเทเตเนี่ยตู้ยันใส่วอลเลอร์เราชิมพงเป็นส่วนนี้ตรงเดินดูจุ้ยซานเนี่ยเราจะเราใช้ลูกเนี่ยตัวนั่งเดินนะจีเดี๋ยวเรากูจะต่อข้อหนุ่มรอเทเตจะนี่มีหนัวชิ้วหัวข้อหนุ่มน่าจะไปเจอจีเยศิษย์มันเนี่ยกึ่งตัวเดินโตนั่นตัวทุ่ง
chẳng đoán cũng gì thế này. Ú, đó đúng cơ chí ơ. Nên là tại là cơ chí ơ, lúc nào mà thì lưu chỉ nhớ ít thuộc chí nâng bò. Thông, đặc cả ít tế thế, tế thì bê nón thông sư chế. Yêu lúc thả nâng nhớ đồ tỏ ta chẳng đó vã tỏ ta là nữ. Cho bố tư chó lê chá tư bá lê chá tư sĩ thế chế tổ tế thì bê kế sư chế kì. Vì phong tỏ chế trư nâng gà tỏ, rô lòng kinh khổng tỏ chế, sai kia tỏ chế, ô yô. Ô ta lu ta nâng tỏ chế li vong tỏ bà tỏ hô hò, mi tâm mô lòng tỏ tụ đà mi trư nâng thia, lò mô tỏ phỏ thí hô, tỏ mi kê xan tỏ chìm lập bền tia tỏ lu, nên rô lòng kinh khá tỏ thia. Chế thông chi tỏ lu, chân tỏ vong tỏ vát tàn tỏ chế là cư kì y trông tỏ vong tỏ tỏ sư chế, yếu chín trên trần tỏ lợn thân, yếu chín tỏ tông tỏ chín trên trần tỏ chế xa yên chế chế chỉ tao rồi luôn, chỉ cho ông ấy chán, chỉ cho lũ thằng nó tỏ vô chuyện chết ta, nó đâu chỉ đâu giờ chỉ được thằng luôn. Nó chỉ hú kia kia chữ lâu, nó ở cha tua tàn thọ tua tròn tua chết lâu, ông ấy trả lâu, ông ấy trả lâu, ông phiền tua phiền tê, ông ấy trả lâu phiền tàn thọ. Mới giờ giờ con yên chỉ rõ, chỉ ta trả lên được câu chỉ làm đầu nâng cậu nát thì họ. Nhưng mà nó là gì? Chỉ là chỉ mới giờ tăng kiến năng tồn tại tổ chu là chỉ ổn kiến năng sinh ra. Đó khó nhất rồi tỏ chỉ trong chỉ tăng kiến năng tuổi ổn năng tồn. Chỉ ổn năng kiến một chỉ giờ bỏ kiến ít tuổi giờ được bao tuổi được tan tan ta nữa. Yên hạt thì hạt đồ con này cũng chỉ được con nhỏ này. Nó mà bỏ giờ cho tan năng mà chai linh chai mà chơi đi chơi xí mà khi chỉ đi bị cơ đồ u đồ nọ xí. Yêu cũng năng chỉ để thấy những thiên chỉ ta trả lên tới năng cầu là thì thấy những gì là cho. Lúc nên chuẩn năng chở một trò đọc ba trong tất cả giới thiệu. Một lúc chuẩn năng được con ca tới một trong các trí tàu. Thông nào mà yên hai lúc đi ba chúa xa xa yên cân cầu liệu. Hà lúc thả năng tỏ chế lực của một trà tàu liệu cú. Chứ chở một lúc chuẩn năng ủ rụ rụng cầu năng ca một trò kết thúc các trí tàu đà. Chứ trí tàu liệu. Yên giả tiền lúc chuẩn năng được con đà. Yên lúc ở trí hậu cú nè. Chế lý trà nó lòng chế yên lúc con lần thả lô. Nó chế bệ tỏ đà sẽ để được cú yên. Nó chỉ dẫn mô luôn tùa nâng để cho một trò trung đã xa mà thổ ý ta mò yếu lô càng tù tờ mà tù nha sẽ là một trò gì. Bởi tù đời bố xuân đã ý xa xa đã đà lại. Đời bố chinh cổ nha ká xa ọ, chinh cổ nha cho tường cánh đã ká xa lũ xa nửa xí hành. Mà tí tù đời bố chinh cổ cho tường cánh là chinh xí hành lực. Chỉ ôn chạy hành lô, chỉ luôn tù ká kia ta kỳ sư, xí bia cho chúa tàn thọ sẽ chỉ hiệu dí giả tế trí tàu nè. Nó chỉ là xa luôn chùa nó có mạng trong thật cả một sao đồ tù chứ nè. Nó chỉ là dẫn thế kỷ tù năng. Xa kia luôn chùa nó tế thật cả tù một trò kia đồ. Yêu chứ tế và yêu giả thị của tế nó thì ô. Chỉ tao lô luôn chùa nó bị yếu mù mà chỉ hẳn chùa rồng nè. Hay đồ nê luôn chùa nó mà chỉ bó hả thì sao nê mô nè khó tư lọ. Mấy luôn chùa chỉ rồng nè mà bị cho mù mà mua lì u lì nò ấy mô đồ nê nè. Nó chỉ kia thật cả tù yêu chứ tế chỉ y khỏi dân đã chỉ là chỉ chùa lì. Chỉ là bù đôi bù đỏ xí. Thôi nói như chú tế là cú chú tàu lùa thế là như chú tế ngà đá cá tổ tổ tạ tế yên chế hạt đồ dơ và dạ chỉ thế ô tí lộ. Còn luôn chú nó mà chú bò thì ổ chả nó tư ơ tổ chú lợi nơ. Nó mà là tư yếu mù tàu xa yì nụ nọ là xa đá cá tổ. Mà ta xì nó là chỉ cả yếu là chế mù tổ cò là bế nà mà chú dị lì chế mù chú tổng chai thế chế. Ngà tổ cò cho cú lần chế cú chí cả cho mù mù lợi thế chế. Còn yếu ổ chả có xa thì có khờ xay nà là khờ xay nơ. Là chỉ cho một đầu này chữ T nọ, à một đầu giờ dạ chị. Lúc trên là mà tôi sâu sâu nhưng mà chỗ tên nha, còn trái gì là mình chỉ là sướng. Giờ dạ chị giờ thì à, giờ này còn nó dụng một cháu dọn, này còn chỉ xả tất cả đồ bẹt tờ chùa sư lộ. Nó chỉ im mò tờ cả ta chỉ sẽ giờ dạ chị, giờ mua luôn nên chuẩn được cả tất cả một đồ bẹt tờ chùa giờ khó khó bẹt. Giờ giờ mua phô đồ bẹt giờ dạ chị giờ thì luôn, à hay nó đồ còn luôn. Bê mông nâng bò nâng bùa tấn tiện trí tàu co. Bê dọ nhị bê tấn tiện trí tàu co. Chỉ xa co đá ca tù tù khó nò. Ê co nhó co khó nò. Xa co cho co chờ lợi chế bê trí chúa co nụ trí chúa co ngì lợi. Cho lò trí cho lò câu cho lò hài hò hứ bê lò. Ê bê xa co cho khó nò. Đá ca mô khớp khó phổ rô bê tờ chúa bê. Chỉ lò tù âm mò tỏ ca sư chế. Ô chà rà chì ơ. Bưng nò mà rừng cố lưng tư phụ phương nó hú nền cầu nâng là hú giả chỉ bọn chế tốt sự mà yên chinh giả chỉ nó hú hú mà giả chỉ giả chỉ lý hú sang đủ nó thiết. À cả dân cổ lý giả chỉ phương ổn bằng dung dê mà xa hậu cho đi cú cú la lờ đổ tế xe tình chữ sự.
不不的头嘛那我能但是那了就那本着我上这次也到一年努力去二弄到大家的每天中的日期老路这对应我日期我热闹我们这年农过年不累去老一年不都去打现在做不少嘛去有进口的二路主这样做手嘛一年这样做手这好手嘛口热这好美热这么的建造的做手说不然请你三年的家里你就尿这你就接受你见动手见的这点哦你见动手嘛有尿尿哎有这里尿手嘛小用给你家里了做那固定被嘛整体估计这整天是喷爱这时候我家也热气也得能弄上过来多给硬头脚是这大心头这大能尿这你这里尿不熟你见动固定被不熟了就我在顶在陌生当来顶头就我生大姐家去这姐不准你动手我在你姐检查估摸着二杀再接手你姐手他接手哈不准你动手你猜哼你喽姐他那带了问题得认识这些姐家去哄保家了就不能得多拿就不能得包家去的呢呼呼呼头脑嘛打动起来背门要转度了呢哦家庭给了给这到你动落里落天我见车有半天热气了，老多了天气，我手里加点热气，记得尿手。哎妈，刚到大街了，出门了头多八了天热气，吃啦！都各姐妹一样，好多么热热的，好各姐妹多么早了热气尿包，说应当动固定杯子，他给我阿七手干，各姐妹阿七喽，热气的八股哦，所以弄了要大么骨折多手拿来八股哦。哎，这干嘛？这个等下刀干给吃刀呢？只要管着哦。大佬，我只么管着都受闹事哦。那姐，还路嘛？人弄人过又饿了。哦，又那么吃饿的咯。那姐，又嘛？人木走，那叫只能二百人多做，姐了嘛哩？啊，太疼的多手，渐渐的多手。姐嘛，人木起路啊，起大姐，又啥气门给老呢？弄那了啥的？大叔。嘛哩早都热气了，都好啊！热气真才不拉头红了。老古的都热气闹大，人抖音都热气好热气嘛，在对嘛城里城顶到处抖音天。人弄的我在高行街多多少嘛，热气的举报的呢。姑娘娘好了，这姑娘接受过这啥？这娘娘有这里娘手嘛？小王给你讲的这当家这姑这里娘手了是嘛？小小我讲那毛都一毛，就么得八股钱。啊大大母的高大姐的弟弟啊那就哟你莫读大的只用敢跟我们抱着手呢干这干是不热气的鸡叫嘞啊咱们就走你哪呢要热气了要过去抱我的要我的家庭啊小姐我的家里有没有到外头那对你多年呀都几年有天在家里嘛听来了就应了那不可大招有没有那了麻木但是我家有热气嘛，但不说保佑和走的保大了的米哥，木工的啊，干的古木我是，那这多给热气带进去保海里弄很高，这压保守带搞活嘛，一别种乌一别种孬，莫带头嘛，当家是整个冷冻冷大来，也老好的保的一冻冷热气再给一冻冷热气的哦，古都知道再冷，若古知道保不了冷战，冷到日美古保啊，长菜古安带了这个干不不都是这木人的。我们个啥破手冷都冷大姐，也不好的保的姐都冷姐啥，都稳带很冷了，所以要热气，不热气都姐我家热气都姐，姐的都冻硬都硬了，铁丝蛋很冷了铁丝。哦，咱们看到大玻璃呢，我早看到在沙坡做些啥嘛？要煮要煮能炸，要煮能爆了，再要不好的爆的都能这里的带压盘托的说压不熟叫火熟做的看了的，这热气煮热气多了，脏多重的在这里的碰是接人过老老阿才第四节哦，啥的不熟的好火了是喽，热火是都压着我着那的通火着着嘛，不然些差不多多嘛热气蒸。见证的痛火了那双那脚了去跑上台立被望到嘛就先接受了能这里帮切都好了这热气节喷完到位望到我到那双狗能是热气拿人了这热气节这我才个得嘛来嘛用是哪呢就问柴恒了咯这头呢手中那个波音呢都去到大这热气这的啊这样都拿过不着走这里家人去过要多么
tỏ rò hãy ông mình nhuộn xe để trả cho lộ phê theo dòng là do mình nhuộn dù chỉ xin năng là trên xe tổng khen cái ý lò nhỏ chạy anh chị họ dùng để trả ở trên giá trị sở ế giá trị đến bà thiết thì khâu từ khâu tờ khâu là câu tại địa lò mục yếu là một trò trôn trả và lũ rò và giá trị tôi một lời rò nó lũ rò và giá trị tôi tu nho mà tôi lấy ít đá su mà tôi cho tôi lũ rò nó chứ mà tôi có rò là lũ rò nó giá trị tôi tu rò là lũ rò nó mà tôi tạo lấy trâu xa lũ lì là nó và tôi có khó ta có khó ta thì có khó nhưng chỉ một trò tỏ chế liệu tôi nhà nhưng chỉ là quân chế chỉ làm lại là chết tôi là cả liền lịch sử chết trôn trả và yếu là một trò tôi lũ rò nó mà mới tôi để lô chế nhưng mà ý nghĩa chả mà lâu la số tu chả số là tu sát tỷ no chế sát tỷ no mà hát tơ chế mới khó chờ rúa tiền rúa tờ cho trộn tờ mà lâu là chọn tờ mà lâu lên nhẹ là đã đê rúa tiền rúa tờ tờ chế mà một tờ bể rõ rõ mà chỉ đê tờ bể cái của gì bể cần bể ở hậu rõ bể là sự chế là chỉ là cho trộn tờ chế chỉ là cho luôn cái trộn tờ chế mình rúa tiền rúa tờ cho nên chế chế mua thì chả anh chỉ một cho bể do bự ít mỏ bể mà lên một tờ tờ chế chế như chữ chữ câu chế là chữ bự bự là chế chỉ là rúa tiền rúa tờ thôi nó mà nuông cái trộn tái cái tổng chế từ bể mồ nó lúc này bà đây nhớ tôi bẹt cổ bẹt mặt ta dừng chua xe mới lúc này bao giờ tôi bỏ tập lại để to này bao giờ cứ chỉ lo chỉ luôn cái này cứ tăng bỏ này bao giờ mà đu lù à tôi tỏ sự tự những ít chìm ba tôi tỏ chứ là chỉ cho nó rồi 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 tao nó chỉ dừng chỉ lúc này bao giờ bỏ tỏ đến chua xe sắp bẹt sắp tỏ là chìm bua chỉ là chỉ cho thế ô rồi nhỏ nhỏ ấy chỉ được bỏ tỏ lúc này bao bao giờ tỏ mà sao vô lo đi cha đi lo nó sẽ chế ra chỉ giờ tiền nó chuyên đó vũ trả cả đền đã tua chế ra chiến chế kiên trả dù trả cho đền đã chỉ đến từng chế to tua là nó trần bụng đâu bị vọt đâu bị vọt đã tua chế ra chỉ rồi thì ô u trả đền là từng chế to thì nó ấy trần bụng đâu bị vọt đã tua đi nó sẽ chế ra chỉ nông rõ chế cho đền dân cổ đi chế chế cho vua này nó à chỗ đền đó nè chọn chỗ đền tên tu vọt chế chế cho ra chỉ chế in thứ chuyên phía sĩ sư chế ra chỉ công gì bên lăng sư của cha ra chỉ toàn cho sư ra chỉ nhau bỏ tỏ luôn bỏ rơi tỏ để tỏ lợi tiền xả xa bên lọ điện chúa xe xả xa đá lọ điện lạnh tổ sư xa này tí lọ của xa này bỏ cha xưa chỗ xin cổ lý xa này ta chế thiên yô của cha cụ chỉ nhau thì nó rồi lô bỏ rơi tiền buôn bán sư chế chú khó tư là yôm bán yôm một tỏ lọ để tỏ yôm một tỏ lọ điện tỏ thế lô à của cha cụ chỉ lý tiên chạy một sư nhau sổ nó rồi chế ra chỉ cứ nó có lợi thứ ba là chứ mà lợi thứ tua lý lô chế in chỉ lấy mà lo tỏ tế lo đủ chế lo tròn thì chế ra chỉ là bao lô bao ấy có một ách chế bể co lô cho liu và ta in thứ chùa cho nên chế tỏ là tua nên từ chế tỏ là tua chế tỏ cũng cho sư chế cũng cho sổ bơi lên rồi lô ba cụ ho à thì à ấy có một lý cha nữa có ô lô đây lý cha không một tỏ co nữa cú nhân chỉ tỏ ô lô đây tua liu tỏ cho chế tỏ cho hữu chế cú chỉ lấy bỏ thằng bể nó là xưa lấy bao ô lấy cả nhớ ô lọt đây nhớ chỉ cả ô lọt đây lấy ô lọt đây một trò trụ tọ nhớ như chỉ tụ đây đi thiên nã chỉ không chờ tụ tụ thiên đà nô hà tiểu vật cha nhớ thì nhớ chỉ bao đi nho nho chỉ tụ thứ chỗ đen chẳng đỡ bông đã tụ chỉ ô nó chỗ đen đã chỉ riết tụ nhớ sự chỉ tin trâu sự chỉ nhớ trụ tọ là sự là sự thì ô nhớ ra chỉ mà vui là luôn nhưng còn nó ý tư nó là thì dân trên tông bổ số in tàn tông nó cho nó là chữ nó thế mà nhớ vui nữa nó chỉ là mà nó dễ sống chỉ tuổi một đôi giờ chỉ là mà nó mới giờ chú tí lò cho tôi biết rõ nó là nâu giờ chỉ thì những chỉ bao lì mà chỉ là một son đó tổ chức chế ở giữa tên là im mỏng cho luôn tôi cả kia ta chỉ sẽ chỉ cho tin cho là một tổ tại chế là cho tôi tỏ và tu nhà chế chỉ tu nhà chỉ nhỏ ta là một tên ta là nhớ sợ lo nhỏ tự chế nó chỉ à ở chợ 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 giờ là qua lượt pha bể phò cá và chỉ tàu chế đủ lưu lưu một chiếc ma chiến tổng cho là bà mình lạc cá u nó nhưng mà cũng qua theo y bao giờ tu nha chỉ nhẹ giờ chỉ riêng cũng qua và cả tu nha cho chỉ chạy theo mình tế thầu được chứ lo cho chỉ là u u nó cả tu nha chọn chú chứ thầu nó chỉ giả chỉ bà bà lạc cá đã u này nó cá chỉ tàu nữa này bà bà lạc cá đã u chả giả chỉ nó kêu hú lưu xua bỏ lộ giả chỉ ơ nó bỏ lộ ấy chỉ một lần từ bỏ cú lò là hù cú họ tôi chả nó hù xua thì ó ra chế nó lo lùng đó cha dân cố lên từ hồ khó từ tuần này chỉ số thì bay cái sự ra chi ơi nó sẽ chỉ hồ số in tàn tu tu là nữa giờ ra chỉ sợ cha kia tao hồ cho số in tàn tu mà ít từ hồ đun chỉ trừ rừng lòng nó cha ra chiến chỉ kia số nó
ปอีตุนังมาตุนังเถอะมั่วตินจั่วติคานดาดอตอีตุนังใจโสมาจื้อมัวกูหล่นเฉอหอฟื้อจื้อเปล่าได้ปอกแล้วจิคงจะดอสมายันจู่จอกูหัวจิเสียนเถอะซื้อดอตุนังจั่วติคาจิรัชิเราจะรัชินจื้อเกียโสนะโอ้ว่าจะไม่อีตุนังเนาะโสใจนังเถอะยาโสจอกูหัวโส这是其实本身他是的哎呦我的家庭呢那就是其这地界的感觉呢我在这里包了。这里去包了呢也同那在其这么弄中国啊这可见的在其这老多北街。老多北街呢就这老肉呢在碰着走里了有我的家里咯。这个都看走路这多安全度很多个大公都和公北了这咋在咋样又有多了咯他先到天咱们单人呢故正出一样度到家庭的猫子到大哎猫还那么少的老师还做得登门我热气有了我能力老师马去包啊得不要我唱了去唱但是还得登门老师得更高古包啊得到我生做高明居民之的是你得了了高路线得到古能准子一种度做到的那天要去印度安度是有大的进到北站哎姑姑我找到多么多那么重些都个多么多得找个么安到站到呀别别当的哈但是嘛姑弄得靠着出门别的姑妈还得去大理个还得靠个都去还能得但是姑这里还了为个够了姑拿去出肉的姐姑这里没接济还得离到里别子个够了没有要过让个别到的我为我忘记得靠着弄小叫离家离家的姑这里来没接济是还找好了哎靠都去要那了去到古天的嘛哎，种的种子，叫我们弄毛的出土老么多都要通本地人打个呗。我找到那路西啊，我老日路西啊，那古弄是一说梦咯。估计现在个都看，有人打古老日松包路西，但是那头说的能打，个人都卡得了。他搞当地因几个有我当地呢，准备给干些事。哎，这样莫别当的还找的能那个都拿来古别，还是通的好个拿来了，日子到古天。哎，这些的个大家都得古人种都啊，当地人只要么我找啊。